trí héan náid beúil ré blian an seo go léamh na nuacht as America. An ceathrú lá mína saona 2016. Bhain bhí fictiúid an léineo sinné le sean strachailt I Mosul san Iarrac. Man rá cónaí ort faoi le chopla bliana nús, bhaid sagad go bhfuil Mosul I seileadh an Stáit Islami. Agus ní móna sásta tá rialtas na híráice le seo. Dá réir sin tá siad ag ionsaí Mosul. Thug siad ráha roimh ré, bhí siad ag géirí is ag pobal Mosul go mbeadh cogaíocht ar na bhacáin. Agus glíú bhealaí éalathe solar hála an na cogaíocht is chosúil ní mé cinnte faoi sin mar a hálinn. Ach go bhfuil strachailte táin le pobal Mosul géirí an chathair sin a ágáil tá siad ag géalú. Deir muintir na híráice go dtiocfaí go leanfar leis an fiú sa réis gan me leis cill. Gan me leis cill nus tá mé seo warcail. Fiú sa réis brúise an Stáit Islami. Cibé, leanhí mé ar ai. Mar is eol, do bheith ceannaí dúiltaí Donald Trump éineolalas a nochtú faoin income agus gan an faisnéisiú seo tá sé an deachar a dhéanamh amach. An fearganó maithe nó eile. Ci bhé deir na taifeid atá againn nach bhfuil sé a leach ó rathúil mar fearganó agus a thiúrach sé le fios. Go dtéifinn creiminn na taifeid an méid a bhuaíonn sé féin. Picture neamh-iomlán atá againn den úsáid Trump fearir. Tá sé asnamhach go maith. Ceir duile is féidir le mar rá, is deam mór an. Tá na pobal bhreithnaí ag leannacht a raí. Agus tá vótóirí ag léirú déistin le polítíocht Mheiriceá. Réamhbhabhar é seo de bhíthástácht ginearálta sa tír. Agus fiú má tá an lámhí nuachtar ag Hillary Clinton fiú sna stáitú guagacha, na stáit atá idir dhá cheann na mbeá. Níl an lámhí nuachtar sin soiléir go leor gur féidir léiche
an tír íon tú má éiríonn léiche an teachbán bhaintteach. Well tá spáinní me picturelidíh mar deirtar gur fiú míle focail an taon fictúr bháin. Agus má sé sin na Chicago Cubs. Bhuaisiad faoi dheire. Man bhfuil dul mórm hí 108 bliain imethe hart ó bhí an bhuaidearnach acu. Bhainneann an scéal seo le Anthony Rizzo is chosúil, duine de na ceapadóirí más ceadhacht am an focail sin na úsáid, na daoine ceapan na líthróidí a mo a bhus in na páir sesin a cheap an líthróid dhearnach sa dehu sin focail becheart a bheith am fiú man an úsáidtar mór an é. Deisiiste ar nó focail é sin a bhaineann le cricéad ach úsáid sí mé é mar sin féin. Lean an cliffe rá go dtí an dehu deisiiste agus buí Anthony Rizzo a rinne an ceapa iarúnach deireanach. Agus bhua na Cubs 8 buinte in éiseacht cóghardis leis na Cubs. Tá muid i brean war le an nús. Agus muid siúráilte nachach an bua acu riamh. Agus seo hiad leis an críomh damhanda ina lábhar mar sin gcéintach. Céir tá ar siúl sa timbáib tá airgid tirim airc sa timbáib. Os clíonn an fictúr seo an talt seo le chuirsís mega aglas, all aglas leis na hairí-hóirí sin checail. Airóí? Tá mé checail sin mar cábhas na cadín chéad réile bhuiche me an chans. Airí-hóir, bhí an ceart a go mí chéadúir. Clúi le do instin agus déanna tú i gceart. Tá luchtan na simbáibe ag réabh idirú geilleagar gan airgid tirim. Agus tá daoine rá nach smaoine maithe agus intim leo nuair a bhrisin na ríomhairí. Agus nuair nach bhfuil agat ach airgid I bhfuil an pleisteach nó ar an idirlín. Is sé. Más míniad bitcoins úsáidíad ar nó ach ní bheith tú ná scealóga I cheannach leo. Racha mé reis go dtí an feachtas tóchaníocht ar feanúmid, mar is cosúil go bhfuil an dá eachtas I gconsaí an tóchain le pleanaí cliffe atá éagsúil amachchas amach. Tá go cháirithe ag díriú ar na Stáit
cólúthacha sin na stáit gogacha atá idir gá chean na me a lua mé coppla nómia dóhin. Agus tá Hillary Clinton ag chur na stát sin muois le fógraíocht agus le ionadathe Harricán. Sína bhfuil si ag géarú a thionsaithe poiblí Donald Trump. Internaisiúnta. Cuimhníonn an saoire seo an chuid caint faoin jungle an íomhtíoch nó an póca sin de roine de Imircí a dá sús in eice a taláin bhealach isteach go dtí an taláin I Galé a héan chuig an freatain. Ba póca ba cheantar súrach brochach é amachchas amach sé an salach agus in dhearbh báide ní mór an ráha ag rialtas na Fraince ach é a dhí chómáil rud a rinne siad. Agus chuir siad cónaí háirí an na háite I reis go fóras agus gáit san eile ach is I bóras atá na feidbunnaí ag fásan is. Mar tá na dídeanathe seo na Imircí seo anis ag fás ag cónaí bobail imel fóris. Sa ríist tá muid I reis in san na banlieue bhóbhailte fóris. Áit nachhuiin midí leis na Imircí. Jerusalem. Táthar ag oscailt losca I Jerusalem mar chuid a chóidú Caithfear rud ché coileann seo. Bhíon cearta. A chóidú na scríne a Dr. Ailecha nó más fearlat an Ola Naifa. Ní léanú eile le rátha go faoi sin. Tá féinmharú san na Stáit Aontaithe I measc ísóig an níosóig ag dul méid. Tá sé dóithí céanna go gcuirí páistí idir 10 bliana agus 4 bliana déag lámh ina más féin agus a bhuichí siad bás I dimpiste bóthir agus níl sin sásúil. Tá fiosrúch an dópála siúl le tamil sa rúis ón taithí atá againn rialtas is beag go cheachas as. Ach tá an fiosrúchan seo sínithe áite bhfuil na fiosrúthirí géirí fáil amach an rá sport na rúise I ggócheillig le marathóin America substantially
drogaí tormiscí a úsáid. Tá na Stáit Aontaithe I géirí an state as luiche a dhéanamh. Nuair nár chuir siad an pobal an áirdil tí campus ina measc míúsáid Gnéis Jerry Sandusky. Níl is sagam an bhfuil an tíorghearca seo, an túil siar seo, Mark Leckey, áireach nó a Lúndain. Ach cibé tá Jason Ferrego ag déanna léirmheasar. Léiríonn an tíorghearca seo passion Mark Leckey do fochailteoir rúnda agus is taisce don todhchaí de taisce don todhchaí spliodracha de ghabhain ealaíne, ghabhain bríomhar ealaíne na tíre sin raibh Brexit. Well, cé hé súcait dír. Indiach is dócha, níl seach 38 bliana díseach mást ná tá feicim go bhfuil éasóg bheochnacht lia henne féin. Tugann an ceannlíne leiciméir níl is agam ach bhíoch sé ag díal fónaí soghlúiste anis is ábhar réalt san India trí chraidisiún ceardaíochta na Hindia a chumascú le táiliúireacht lena háiliúireacht caolchúiseach féin. Ceart go leor. Tá teannas in Trader Joe's strúir sin is a Trader Joe's agus is mailim an deabhéin sin a thuispáineann na haibríthir ach tugann an scéal seo le fios nach bhfuil ann ach craiceann deabhéine. Tá sé ag chur clúdach fidil lághbheisneach na naibríothirí sna siopaí go léir. Sílim gurb sin na scéalta nuach do go léir. An ine an ceathrú láimhína saona 2016 agus tásúlagam go mbeidh muid a cainte arís tar a bhfad. Couple of frás eile. Ónú, ní dhéanam mé, well méidir gur cheartm, cóghlúthú. Nuair a hagann gála sa giteal agus nuair a dhéantar leacht de arís sin cóghlúthú. Má tá gá íric ag teacht salachar a chéile sin chomhréagnú. Má bhí an chomhartha aitheanta seagat, má chuireann duine stampa
bhain an bhailíocht de an duine sin ag díomháilíochtú de chur de aitheantais. Déan an líon hús an síleáil fíleán. Bhí an rialacha gach rial sríantach. Má chur an tú airigid ar chapel dat tú chur airigid i ngeall. Agus muna daine an duine le daine eile tá ní haine bhacu leis. So sin iad na frásí freisin chríoch nóiméis agus go buochas libh as éisteocht go fada le seo tásúlachum go bheice mu chéile rís ar a bhád nuair le go bheice sibse mise. Agus bíocht ar a seachtainne mór maithe goibh go léir. Slán táhail.